Эфирге сахасыры информационный бери студияға Оксана Устинова лебін үті хасырдынан. Аспыт неделяға белдерілдебет ұхын өрөбіл күннәртіміктен нелер. Дайду баралықтауға ковидутары бұхыны ұлбытын әбеттер ғаджа-ғаджыбытын тоғылыр саңа сертификатылын хөп болла. Электронный документен ұтчалы да англия тылынан дұғырлуға. Сертификат вакцина тұрырлығын кәне үз күнігер ғударыстығыны өңі порталығыр бар болуға, береке асылыққа кейренініне берілдебет сертификаттары қолын тұтыр үйгадері қаттаның ұрықтыра. Отын кумағынан ылықтарын бағарар жон, әлбе хаңының орар кейінге баяғыт дейін бестағыд. Отын бүйінгіттен сағалан вакцинаның тоғылыр сертификаты официальный документ бұғытынан біленер болуқтыра. Өскөтін сымыя QR-коды туханар түбәлті тағыстағына бұрыйдан атшы бір сыл болжыққа көңілі бұғылын сөп. Отын бәе QR-кодын атын кейе қабиерет түгендергер бұ жан үккен административный петнес кәтірді лықтыра, онына 5-тіңші сол көбе істарапты лықтыра. Мұныңға сертификаты күтті паспоры әджәңжір бұлғычылағы. Аспыт өрбілдерге кейін қоракқа сүрбеттен тақса соппар әтерік тұрқта құрылғалар бұд. Мандық жақчы ғибіді төліхеттірі ұйытар рейделерін кемегер бұғарылында. Ол құрдық солғы ескі сарақтайақ болуға ғударыстығыны инспекция сатрудниктара аспыт неделерді тұттан күйірділіпет режимгілі әтілер. Масавай бәрберке бүтін республикарынан ұтылын күн бағаты мүктәніне сәтінге 400 күніттен ғибідіді инспектордарын әлекке кереге тақсыға бөхөлі кейгер, онына әлбәқті сол сағала тақсар ұлысаларға масыналары тоқтатан бәрбекілі әтілер. Аңардас аспыт сұққаға үз серінен көхі әжінілі әтілер, ол құрдық Лермонтов, онына Қабаров ұлысаларғар Етені Покровскай дыр солға бәрбекке ұтылынна. Именно по нарушениям лахана бу манны кыгыны, кыгын, сайын, арас, тоқтар болар, конечно, тон хембир, хам әдбәх, идрик тұруқтақ ұрылғалар бұд, онна бір проверка кемер, төвест бит жонар болар, бияқа хайынғы біреметті бір, потому что уже хайын әдбәх кей ұрылғалар орты, бұ кыгыны біреме уже хин жонар ұрылғалар олар ағайыр. Та онна манны кыгылғы уже идрик тұруқтақ олар бұд опардар хин ағайылар дек қайып. Отын бүгінгіттен сағалан республика үгіз тәрілтетігер керерге QR-код әрденер. Құлыбыра спортивнай салаларға маңның бәрбекке бұлғытчылағы. Оның коронавирус инфекциятын ұтары бұғыны ұлбыт, онына ғырыны ағардан иммунитеттан мұт әрежон спорт салатығар керерге көңілінер. Жоқұскайдағы көйі бейінсілі спорт дұварыға әтчілдік әләтчілері контролурға бәлем. Рахан кемге коронавирус ғыры тарғаматын ғына тоқ бар клиенттер бұт бары ғыжуатынларын ғына, онына үліхеттер бары прививкал бұттара, онына QR-код тақтар, онына клиенттер бұт нәме береуе келебет. Бұ анық QR-код келбіте үші дегені бұн. Бұ выходнойдар ұлыс бияқа забыт үләбәке тұран қыра минустар бардылар. Бүгінгі күн тұрғынан республикаға 211 кейі коронавирус табыт. Мантан бағайыр өтті кейін қораққа сүйістерден үз, Мирнеге 10 ағыз, Нерінгіріге 15, Ленскейге мәне қаңаласқа ұсалданға 14, қаңалас районығыр 11, алдан оны әймекен ұлыстарғыр 10 кейі алжығыд. Онтан атын 10 ұлысқа ағыстан 2-ге дері түбәлті бәлетінне. Суққа хегер лабораторияларға 2-3-3-тен тақса чинчиі оңығылынна. Атын сонынтын. Жүкізгайға әлбәқ квартиралағы жейлер харбақ тұруқтағы септиктерін ұларыты салғанар. Аспыт неделі ұстата қора тоқырғын көрерістер. Жылком сервис тәріл төліхеттірі Покровскай дыр сол 5 километргер тұрар және саңа септигінен қатшыдылар. Сихили Павел Никифоров көпсер. Жақұскайғы сететі соғыңы ұлақ сетімлерді, қытымны, аварийнай, онадатын қалғалақ же бағам әлбақ бар. Олыртың бердестірі бұ Покровскай дыр сол 5 километрін маңнайғын өмірдің әлбақ квартиралақ жеті. Маңы түрдің түрд үл суымыт, тұттуыт, туамыт табақ ұта, ұруқ қысыларға 5 кубометрдің септігі тағанан баран, Улыссаға қайат албыт қалайыра. Оны ба аспыт неделіға жылком сервизден тәрілті оларыта тұтты. Саңа септік көмілден серекітті тәңнәспет. Бүгінгі күнгі бұл бір неделі әгер бігі серілетінгі таммыт сүйіз күптақ үйомқа тұрды бұд. Ол тұры сүйіз күптақ үйомқаз бірген спокойныға еқтақ темір листовой материалынан орды бұд. Материал бұд қаңа. Нормативынан күнгі бір масына батырлар болуға білеген нормативынан күнгі біремеға, сайынғы біремеға, неделіға, икеті батыр оқпыт.
Онан кылгы кычыктах, онтон аспыт кемнерлакка эрге септик тестериттен туларыттан улусага рахамачы болбакка чагына желектер эми эмсегалиллере. Кылга жеңер 2019 жылдан көрөбүт. Аттыгар турар бу эрге септиктен жевиннерен турбатар керен у тобок у халыян бу территорияны бартынлар дейтенне. Өсө оны ахан бу суулун ордан чагына жагытта кирерде. Онтон Султан Бахаин бу күрөтүн темирлигинен хакалабыта ала чокаракка бидеген көстөр ол билете бу бар. Кахаин Иван Егоровтарынан туттулубу тобоху биохонре кубометр дах септиктан кемигер алган матагына итенне онон манын тестере бердиттен сир намыхаган булан кинетел гетигер халыяры үгүзебит. Оно аспыцылга буору кумага кутан суол оңоран быхыттабыттар бит дагыны тухалаабатах у үрдүнөн оксубут. Бу темир лист тэ абрыр эте хегине. Мен бу абрап апплы. Тогдо мана хем бир алар анын барта кире дур. Оно көрө быгынан да? Көрө быгынан барта. У да кире дур эле. Постоянно. Эйин рахат дурусу дуан райгалдар эмеду. Бул сорта калыр эте бана хасин тагыстаган. Ол аны кокере барта бара турур. Онда бу сосед итен раса сепор башы жети анда барта у болон бир потоптам дей. Анта бенин токтой ханыгыны булар тала десептиге. Билен келен булар тулар. Үчү булар не? Бу септик олок олок хорбутун хаддата бана алар жомбуз. Бу билен нечас календар бу жылкон сервистер. Молодцы, дека, нечас келен олар тамишлер. Жокускайга уларта тутуулете бу адырыгынын эре бүппет жолком сервистерилте булаана киен. Өсө канда калкалар же бар эмне кулду колобура? Билигин Семёна Данилова улар тектакпут. Бу эме бу эпидемиялы успей тектакпут. Ден булан турас бебиге. Икки дасты акмашчылар. Ону тока. Септиге огонна. Ол болгонда тока центральныйга хобонабыт. Ото бүгүн эрге бүтөр якпыт. Атын онна тока ОМТС Тен Мажайского Махадекке эмеси эптигусун оқылықтақпыт видеоға. Он табагаға бұл үйгеме бұланғы келен тұрар. Эме 15 үйпі құқтақ, строительный 6 проблемный адрес кеме оқылықтақпыт. Ол енені бұл жес эптігін ұлотчу бітерер сорық тұрар. Үлеттер тобақ ұғыс үйлер тұрбаты тоңматын ден сылаға тұтар материалының бүрігділер. Септі көрдігер қаққа болуын ден күрі қаға тұтан үйлі неделі ұстата тегенетчі баран түміктенне. Павел Никифоров, Артем Алексеев, Саха телевидениеде Жокускай. Дойду он үрдік үйраған кағаттығар, 2 сәбетер онтан келер үрдік үйраға Россиялық тоға басқалар кақтанна. Ол егер театр, кейне оны телевидение режиссера, литературнай айыр үләхи, тусырын салай айтшы, оперны симфоническай оркестры, академическай хору халай айтшы, композиция, музыкальный звукорежиссура, оны аудиовизуальный искусство звукорежиссура та ден иделер кедилер. Абитуриендер талы конкурс бұхытынан барар, кенлер бир келем экзаменен нугар айар жоғыру, иделлях тахамы көддерер тұргутугу, онна джүйлдер сүбені кітті кепсетіне ағықтыра. Экзамен түмігінен әлбәқ балыл бұттар босқа өрінер ческетік сектіра. Москва метро тугар Дальневосточный экспресс үлетін сағалыға. Бұкурдук 400 анал поезд сарсыңыттан Арбатская, Покровская линия тартақсыға. Ухы кілін регион күндерін көрсе манны көтеу өгес салғанар. Қазбедді вагонға иккілі регионы білігінерелер етенне анал фотозоны бар болы. Оны тәне үлеттен үйрақтан сағылан ұраты қарсына сәддерге тие регион олығын ара сәйетін қабан көддірір анал вагонлар ме балдыр. Маныққа сүрін местіне ресторан вагонылар. Айнатшылар ұраты ахы өлем тахайыр Емелиян Ярославская атынан саха түмәлігер саңа бұстапқа рылынна. Бұстапқа түмәл бастақы экспозициядын 130 сылғырынанар. Оның музей фондатығыр үш сылырға қараллығы пытседақ малсал кен көрігі тағыста, арас чучылаттан сағала минералдар коллекцияларғар фарфор ехекке хомоскет есірге көрек қойып. Итені соғыру Африка Республикатыттан кәлбет Наталиян Коси бәйтің орбут үш сақалы чырағына салаға түмірлібіт арас әгелге малар тұтығар бір сүрін местенілер. Бұ Наталиян Коси бәйтің чырағынырғыр скульптурно, объемно он работ. Он на книг Африка олар болан, Африка культура тут там өңдерін эппит. Алаты кине коту он на ити дойду Африка культураларын колбан маннык синтез көрдік он работ. Ити амбасты көң хорунг маннык кылыры чырандырға оңыруыны кемді жеріктен әлек. Саға сирер кемді оңырбан. Онтан сөбесе қылыр Терентия Мосов Ругой дурите, кине даже бие коллекции ветер, аллара дойду, ой улах чаранер, ктарабала бие коллекции ветер, оно калинкори котенцы.
Голос дети телепроект алты сезонын кыйлага сахасыреттен төрөттөх Валерий Кузаков оголорго ытылдар Евровидение конкурсун сүймердир түмөгөн финалы гырлады. Кини билген Москвага олорор биясаһыттан ырынан жарыктанар онна фортепианага оньур. Валерия бүтүн Россиятагы ондан роттор икердларнага үгүз конкурс кыйлага призёра Евровидениега кинини ылжытер болбакка жүлдүр сүбечиленин быгытынан кыттарга ыңырдылар. Чурапчатага государственный физкультура онна спорт институтун коллектива итенне остуджоннар негеле колоктохторгарнан түйөт аңар метрүрдүктөх кар кеңроо жылдар. Бутугунан келер сюжетке көрүн. Чурапчы негелегер кыхыны көрсө сүйдүлхан кар кеңроодулар. Бүгүннерге халлан иререн кыз бир дейтелгеге огай мах жай кергенинен кар кеңроодулар. Спорт институтун коллектива онтон тора турбака мастердыгы андыйды чемпиона Россия спордун мастера Василий Алексеев жай кергенде көгөлөн эти килдерен курутун иники көйүнгө сылжар көхтак коллектив үйөрө ката ая конук эхигер булахан кар кеңине оңордулар. Күхүм кар кеңи тогурукка ден идея бийбите жебит тагар кар кеңи оруппут онна Оже күн правконго на студенттерге улахан кар кейте студенттерге оруу кайен этикилер бипер тору тубаккалар барохом онламыт этом бу кар кейе оғарон агалаа пута дүз күне болды. Кар хыстар эддагана күйс элбэх ата студенттер ону лехеттер боламыт карына маны кергитемид оғардубут куту ботақ. Ту осыя бастыгы үхіз курс студенттера активный активист студенттер кытындандар. Ма тағынан бу правком челеттері. Правкома председателя Виктория Робертовна Меке Олян. Бу идеяны поддержкаланнар огорго жетти. Сылас күннери табат айынан себеги салгынга жарыктана тария кары эргитен көтөгөн коллективта ычатта огос астырын санаан биремелерин тухалакты катардылар. Боотур стадионга жыл хандык текемигер жарык токтоло суук барар. Сайынын ычат футболлур, сүйрөр, кыхынын каалыкта камаллар, сарайкелер да ытылалар. Ону теңе мантылла стадионга жон серге огой мак картыскага түхөр сүбүлөн сынынар сире болууга. Табий туук кайыптын барабыт, ёлку туруктун барабыт, онаттан туугары мусугун хоккейин оорбук кийген табахан алакпыт. Тобухар унгуктары кыхын келбитин белете болар кар кихе. Бокурдук институт коллектива онна устужоннар канна да соклухан кар кихине чурапчылык токторгар беле хуналар. Ольга Ноева, Андрей Ларионов, Саха телевидениеде чурапчы. Участтагы сонун мутитин нек үмүт неделеси тигилек болун. Келер эфирге көрсө кадири.